Hi guys. Phaide hai khe ang saka, Khristan rokni kokno, Hindu rokni kokno, Muslim ni kokno, borokni kokno twi saka. Hwnkhe borok rok juda juda title tongo, dopha juda juda tongo, dormo juda juda tongo. Haiphano ang kunu dophani kokno, dormoni kokno saya, ang tongmungni kokno, borokni kokno se sao do. Norok abo hai misunderstanding rok ta wngdi. Hwnkhe norok, tabuk ang omono twi sanai kaisa phaidi. Borok rokni sikito osikitoni kok, bodro obodroni kokno sanai ang. Swkango ang poribeshni kok sama hai. Tabukhe sikito borok bai osikito borokni kokno twi sao nang. Khwnadi takhorok bukhorok khwnadi hinjak twi wngo. Chwng joto borokno walaio na, kebo walai kwrwi, jotono thamchi tongo, thamchi kwrwi kwrwi. Phiyaba kok khe mo se, sikito borok bai osikito ni borok, borok phelai, abono twi ang sao no. Jara sikito borok rok eba bodro borok rok, sikito no bodro, bodro no sikito. Sikito borok rokni walaimung, bodro borok rokni walaimung no para protibesi noksa nogari rok khwnaya. Kok khe abo se do. Sikito borok rok walai laimani, bulaimani, bodro, borok bodro, borok sikito rok walaima bulaimano parani borok rok, kamingni borok rok, noksa nogarini borok rok khwnaya, nukya, saimanya. Tamungwi borok khorang torwi kok saya, chirikhogwi kok saya, chirikhogwi walaiya. Borok hai hai hinwi buino khwnariwi walaiya. Borok ahaino pora porima hai, boi porima hai, bongbre pungma hai gun gun khlaiwi khorang chikon twrwk twrwk khai borok khorang bwsa khorang chikon khlaiwi kok sanai, ahai kheno borok walainai. Bono hwno sikito borok rokni walaimung. Abono hwno bodro borok rokni, borok bodro rok walaima khe abo hai khe walaio. Je borok sikito rok, je sikito borok rok khe abo hai khe walaio, bulaio. Sikito borok rokni nukhungni, borok bodro rokni nukhungni walaima bulaimano bui khwnaya, nubo nukya, saui bo manya. Karon khe borok buino khwnari bo walaiya, bulaiya. Borok ahai borok bihik bwsai simi nok kaisa simi kisa khwnadorop hinlaio, salaio, walaio, bulaio aswk se. Abono hwno bodro borok rokni walaimung, sikito borok rokni walaimung, bulaimung. Khe borok bodro rokni walaima, borok sikito borok rokni walaima, bulaima bui kebo sai manya, kebo khwnaya thuru sobdo kwrwi. Borok nok kaisa simi sai mano aswk se matro. Do, amo khe sikito borok rokni walaimung, bulaimung, borok bodro rokni walaimung, bulaimung. Ga borok khorang kotor khe kok saya, chirikhogwi kok saya, sotonwi kok saya, hoi khai hinya. Borokni nogo walaima bulaima bui saui bo manya khe bo khwnaya. Borok buino bo khwnariya, lachimani bagwi, man sorman tongmani bagwi, borok abo hai khe khorang kotor khe walaiya bulaiya, buino bo nukya khe bo khwnaya, saui bo manya. Bono hwno sikito bodro. Tabo sikito bo bodro rokni walaima bulaima kok nang sao no. Jara osikito rok, jara obodro borok rok, borok bahai khe walai bulai saide man. Borok bazar kwcharo walainai, borok lachiya kiriya, dugan pato, sorok, lama pothai gato borok walainai bulainai. Karon khe borok kebno walai, borok kebno kirima bo kwrwi, lachimani bo kwrwi. Nwng se ulta nukhe borokno lachiwi kiriwi khardi. Borok khe nono lachiya kiriya. Wngya khe borok nogo walaimung walaiya, wngya khe lama o sorogo kheta or songkholai thanai. Waisa baino musuk dagri laima hai. Gai hours wngma hai khe waisa bini nogo se walaiya borok phataro songkhor thanai. Baksa kheta aworo thangwi ongkhorwi walainai bulainai tongo. Baksa waisa bini lama o sorogo thangwi walaiwi bulaiwi tongnai tongo. Nok kaisa bihik bwsai phano, takhuk bukhuk phano, bui bai bui phano. Abono hwno obodroni walaimung, osikitorokni walaimung bulaimung. Borok walaimale bwswng walai, bulaimale bwswng bulai, kintu borokni khorang tormani, chirikhokmani, je sotonwi kok salaimani abo se markuk. Abo yamrok khoksini yachagwi borok khorang torwi chirikhogwi kok saimano chirikhogwi. Waisa baino yamrok khoksini yachagwi borok chirikhogwi khorang torwi kok saimano. Borok khe joto buino phunugwi mano, khwnarwi mano, aswk borok tarik nangjago hai se. Jara osikito obodro rok borok rokni kokno ang sai tongo mo. Jara obodro borok, osikito borok rok khe abo hai khe walaio bulaio. Borok khe borok nogo walaimung walaiya, borok waisa phano phataro nokhla ongkhorwi kheto aworo thangwi se borok riphrik lai walai bulaiwi phunuknai buino. Waisa phano sorogo lama bo thangwi se bazar sodai rogo se borok walainai bulainai. Omo khe osikito rokni walaimung bulaimung, obodro borok rokni walaimung bulaimung obo hai. Hwnkhe orono sikito bo sikito phelaio, bodro bai obodro bo phelaio. Omono kaisa borok rokni tongmung, borok rokni chamung bebohar, culture. Abo hai. Jara sikito borok rok Bodro borok rok khe bui walaima bulaima nukhe borok tepsa khe unsuri se kharwi phainai, lachima bai kirima bai. O walainai bulainai o sikito bodro rok lachiya kiriya phano je bodro borok rok sikito borok rok borokno nukmano kiriwi lachiwi borok kharwi phaio. Abo ahai. Hwnkhe abo khai sikito bodro borok rokni walaimung bulaimung khe bui kebo khnaya, noksa nogarini borok rok, para protibesi borok rok khnaya nukya saimanya. Ang phano nwng phano jesa phano ta, jesa phano wngkha. Norok je khwnano borok no khe walaina bulaina abo bo a kok sao hwnwi. Abo haiya phano ang norokno samani kok se, ang wngya phano kwbangma borok tongo. Hwnkhe jara o sikito bodro borok khe borok kiri, buino kirima bo kwrwi, lachima bo kwrwi, borokno se nwng ulta ma kirinai, ulta ma lachinai. Phiya bo bodro sikito borok khai nono borokno nugwi se ulta lachiwi kiriwi, sakno samiliwi katiwi phaio. Obo hai. Jara o sikito bodro rok khai borok phataro waisa bini sorogo ongkhorwi thanai, lamao ongkhorwi thanai, kheta war se ongkhorwi thanai, walaiwi bulaiwi. Borok nogo swk se tongya. Borok buino phunuk mankha swk se tarik nangjago. Omono hwno o sikito eba o bodro rokni kaisa walaimung bulaimung, tongmung chamung, koklam samung. Bodro borok sikito borok khorang kotor kok saya, chirikhogwi kok saya, sotonwi kok saya, borok khorang chikon aste twrwk khlai borok kok sanai. Borok doibo joliya, doibo walaiya. Hwnkhe jara o sikito bodro rok hwnkhe borok buini kokno khnana naiya, bini kokno mang buino khnarina naio. Borok khe abo hai khe phataro nokhla nini kheto aworo lamao joto ongkhorwi walaina bulaina bono hwno o sikito borok, o bodro borok. Khe jara saboni nogo je sikito bodro borok nogo walaima bulaima khe bui kebo khnaya nogo saibo manya. Abono hwno sikito osikito tai bodro obodro. Aswkno hambai, hwnkhe tini no ang aswkno sasinai, norok ulo rogo teibo khwnai manai, omo hwnkhe kaisa koklam kahamni kok. Je Christmas ni Christian, khe Hindu dormo khainai bo abo haino Christian dormo, Muslim dormo, tei tabuk sikito osikito bodro obodro rokni kokno ang aswk twi sakha. Pairikhe ulo rogo ang norokno teibo twi sao no hambai narwkha, jotono no hambai, chaya tongkhe nakardi, bye bye.